Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat, seluruh jamaah salat maghrib, mamuare simata engka manekki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna pappujie napunnaiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin, Puanna sininna alam, Puang iya simata mparengngekki teppe', sehingga saat ini kita bisa hadir dan berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Iya tonaro teppe'e parellu ladde isukkuruki. Aga saba'na? Nasaba itu yasengnge teppe' aga-aga maka suli. Ngai wakkada masuli yasengnge teppe', nasaba teppe'mi pattamaki suruga. Tania asogireng simata pattamaki suruga. Orang bisa saja masuk surga karena hartanya, magala massidekka dan seterusnya, tapi tidak ada jaminan dari Al-Quran dan hadis secara jelas bahwa orang kaya masuk surga. Orang bisa saja masuk surga karena jabatan dan kedudukannya, ketika dia gunakan untuk agama, untuk menolong agama-agama Allah, membantu sesamanya, tetapi jabatan dan kedudukan semata-mata tidak ada jaminan pasti masuk surga dalam Al-Quran maupun hadis. Tetapi yang ada jaminannya dan ini pasti, iyanaritu teppe'e, jamaah dimuliakan Allah. Alhamdulillah, karena iman kita hadir dan berkumpul di tempat ini, makanya saya katakan sama jamaah, sukkuruki teppe'ta, nasaba itu teppe'e aga-aga masuli, nasaba nassabari natottama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu hadis dari Nabi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha witrun." Iyatu Puang Allah Ta'ala ganjil. Yuhibbul witra. Naiya Puang Allah Ta'ala napuji to anu ganjil e. Makkedai adanna tau riolota, yakko melokko napuji Puang Allah Ta'ala, pegau'i napuji Puang Allah Ta'ala. Aja mupegau'i nacaccai Puang Allah Ta'ala. Dan ternyata salah satu hal yang sangat dicintai Allah berdasarkan hadisnya Nabi, napuji ladde Puang Allah Ta'ala ganjil e. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, yakko engka motorotta ciddi, seko naro, ciddina motorotta. Yakko meloki paggennai dua, genneri tellu. Yakko engka bolata, ciddina bolata. Yakko macinna ko paggennai dua, genneri tellu. Usahakan ganjil. Idi buranewe, engka beneta makkukue ciddi. Ciddi nafa. Aja natagenneri dua. Macinnapo ka Ustaz paggennai dua, genneri sisengi tellu. Jadi idi melo paggennai dua benena, genneri sisengi tellu. Magai napoji Puang Allah Ta'ala ganjille. Oleh karena itu, engka siddi sempajang khusus asenna witri. Sempajang aga iya jamaah, namanya adalah salat witir, salat ganjil, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tomatoakku engkae hadir, iya sempajangngewe usahakangngi sempajangnge aja lalo de tajamai. Nasaba iya sempajangngewe maladde nappatu-patukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus terang, iya sempajang witiri'e mega ladde wita de najamai. Nasaba siaga ganna tau uperhatikan, makurang memang toto pegau'i sempajang witiri'e, massempajang sunna mo narekko pura massempajang isya. Rata-rata te massempajang sunna. Tapi kaminang mega de napegau'i sempajang witiri'e. Saya kurang tahu apakah witiri'na napasibawai tahajudna atau bagaimana. Saya tidak tahu. Yang jelas, mega to ko pura massempajang sunna, ko pura massempajang isya, sunna isya najama ba'diyah, de naga monro massempajang witri. Padahal iya witri, jamaah dimuliakan Allah, maladde nappatu-patukeng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat yang bernama Abu Hurairah. Abu Hurairah ini nama aslinya adalah Abdurrahman bin Sahar. Kenapa dipanggil Abu Hurairah? Nasaba maladde napoji cukie. Aga naseng Abu Hurairah, "Ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bisalasin." Napasengnga to ripojikku Nabitta sallallahu alaihi wasallam bisalasin, nasaba tellu pappaseng. Makkedai Abu Hurairah, iyaro pappasenna Nabitta ko iya tellue, "La ada'uhunna hatta amut." De usalaiwi gangka mateku. Jadi majjanci Abu Hurairah, de namelo salai ro pappasenna Nabitta gangka matena. Naparellu tapahang. Abu Hurairah secara lahiriah ipaseng ko Nabitta. Tapi hakikinna tania Abu Hurairah bang ipasang. Idi maneng sininna umma'e sampai akhir zaman ipasang ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga jakka mangka sisala pahang, kan Abu Hurairah mi podatta neto iya. Hakikatnya kita semua memang secara lahir Abu Hurairah, tapi ku mabbicara hakiki ni tauwe, idi maneng tu iparenta ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga iyaro ipasengnge Abu Hurairah, salah satunya jamaah dimuliakan Allah, sempajang witri. Makanya saya katakan sama jamaah, usahakangngi aja lalo de tassempajang witri. Tabe, mega tau wita, iyami nassempajang witri ko ramalangngi. Engka tau makkuaro, bahkan mega kapang passempajang witri ramalang. Yakko paja ramalang, paja te massempajang witri. Magai? Nasaba nasengngi iyaro witiri'e siaccinrolangngi tarawewe. Nasaba kan umunna idi ko tu massempajang tarawe, kan mawitiri toni ko purai. Jadi mega tu tau salah pahang. Nasengngi riasengngi sempajang tarawe sibawai sempajang witiri'e, bettuanna siaccinrolangngi. Jadi paja ramalang, paja te mattarawe, paja toni massempajang witiri, mega tau salah pahangngi. Makanya saya sampaikan melalui mimbar ini, podium ini, makkada itu sempajang witri de napada sempajang tarawewe. Lemmati tu tarawe, lemmati witri, jamaah dimuliakan Allah. Yakko salasai ramalang, salasai tarawe, tapi de nasalasai sempajang witri e. Kemudian itu sempajang witiri e, iye tomi nabbere jama tauwe yakko ramalangnge. Jaja kamma labenni ramalangnge meki bere jama sempajang witiri, de itu najaji ya. De najaji bere jama sempajang witiri ko de na ramalang. Yakko ramalangnge silakan. Nasaba magai engka kampungnge jamaah dimuliakan Allah, ko mo Sidrap e. Aja no teppi melalui kesempatan ini. Kisah nyata i. Turi mabbere jama tauwe sempajang witri. Coba kita bayangkan. Onro pabbere jama'na te koro kampongnge, nabere jama sempajang witri e. Kami diundang ceramah, upapahangi panitiae, makkedaka, niga pammulai mabbere jama sempajang witri tauwe? Naseng dega idi maneng moje, naseng kussasi makkeda, daripada naseng taccidi-ciddiki massempajang witri, lebih ke bere jama. Cocok to jero nasengnge. Daripada tassia-sia manekki naseng massempajang, lebih baik kita berjamaah. Makkedaka tabe maraja. Itu sempajang witiri e, iye tomi ne bere jama, yakko ramalangngi. Yakko dena ramalang, dena jaji ti mabbere jama sempajang witiri, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppa'na Puang Allah Ta'ala engke hadir. Terus terang, iro iya panrasaka jamaah dimuliakan Allah, nasaba sempajang witiriku iya, yakko puraka massempajang Isya. Jadi itu ya ujamai witiri e, yakko puraka massempajang Isya. Jadi ko motoka matu ko tengnga benni, dena massempajang witiri. Massempajang tahajud bawang mana. Magai la witrani fi lailah. Degaga sempajang witiri ekka dua ijama siwenni. Magi de nawedding ekka dua ijama witri siwenni, nasaba akko akka duai mujama tanena tu witri. Contoh, puraki massempajang Isya, massempajang witriki tellu. Sisenna motoki ko tengnga benni massempajang tahajud, tambah sisempajang witri e tellu, tapasitambani gare. Tellu tambah tellu jumellana siaga? Enneng. Iyaro isengnge enneng angka ganjil ga atau angka genap? Angka genap. Maka tidak boleh witir dilaksanakan dua kali satu malam. Makanya ya jamaah dimuliakan Allah, witirikku iya, yakko puraka massempajang Isya, ko natti massempajang witiri. Iya tona panrasaka e. Mage nasaba siaga ganna masigi uleppangi massempajang Isya atau ujokkai maccarama, puraka maccarama, sempajang Isya, kemudian sholat witir, terus terang, masema ka usedding massempajang witiri. Magi umasema nasaba engka masigi ule, de mettoga tau kenna ciceng, siddi masigi kenna ciceng, dega massempajang witiri. Massempajammu dua rakang sempajang ba'diyah. Munrina sempajang Isya. Purana massempajang maddena, napanrasa na iya. Nasaba iya kasi melo mopa massempajang witiri, tellu rakang pasi. Tellu rakang ujamai jamaah dimuliakan Allah. Iyanaro panrasaka magai. Nasaba iyaro pappedde lampue, Allah, lettui kedona. Mayo kale kedona. Turi lalo ko yoloku. Ka wissa jaleku makkeda, mutajengnga tu bettuanna. Iko meni itajengngi jadi turi lalo-lalo ko yoloku. Makalele papinai jadi iyaro sempajang witiriku kasi dena na makanja. Nasaba ubala-bala meni nasaba iya meni natajeng pappedde lampue. Turi lalo-lalo ko yoloku. Engka tu yo jokkai. Leppaka massempajang Isya. Iyaro pattutu tangae, pappedde lampue nasaba cauni kapa turi naggappuangngi pintue. Turi seppa, turi takkittaka nataro, ati kilalang. Makkedaro kapa pappesauni nasaba iko meni itana tellu rakang pasi ya. Metetta mettau, cedde tassirakami selesai ini. Bahkan ada yang lebih parah, Pak, iye. Kisah nyata mano pudaki. Engka masigi uleppangi massempajang Isya, nappaka massempajang witri, iyaro pappedde lampue, Pak, nakodeka. Bayangkan, mattengnganga massempajang nakodeka. Aga nakode, nakode lampuka. Napadde jo lampue. Pura napadde napatusi. Pura napatu napaddaisi. Pura napadde napatusi bettuanna. Balai sempajammu nasaba iko meni utajeng. Makanya saya berani sampaikan di tempat ini, supaya yakko engka matu masigi le pake, kakko engka na ciddi ko tu massempajang witri kan amanni. Iya nengka ciddi ko tu ise'na masigi massempajang witri kan manyamani pappene engka narangetta. Engka ni siba massempajang witri jaji masenna pa, tapi ko degaga to massempajang witri aja mucoba-cobai. Iye, napanrasaki tomatoakku yang ke hadir. Makanya saat ini saya pengalaman ini. Pengalaman saya, masigi loppo leppangi massempajang. Yakko leppaka massempajang issa rata-rata masigi loppo. Nasaba ko masigi loppo, setingkat misalnya masigitta Masjid Raya Rappang ini, yakinga mega massempajang witri ko. Tapi ko masigi-masigi desa, Pak, apalagi ko tattellumi tau massempajang, tadduami massempajang issa ke kom. Marejji ko tu massempajang witri. Apalagi jamaah dimuliakan Allah, yakko meloki pasukkui sempajang sunnatta munrinna issa. Artinya meloki pasukkui ko misalnya dua tellu mokko tu massempajang witri, pasukkui sempajang sunna'mu munrinna issa. Itu sempajang sunna munrinna issa patanrakang sukkue. Ingat, patanrakangngi. Idi tu turi jamai tadduanrakammi. Yako meki pasukku, ya patanrakan magai. Nigi-nigi tau massempajang sunna munrinna issa, napaggenna patanrakang. Dua rakaat salam, dua rakaat salam, makkada magai. Appalanna itu sempajang sunnamu munrinna sempajang issa, patanrakang. Appalanna, padai narekko massempajakko pada malam Lailatul Qadar. Makanya jamaah dimuliakan Allah, yekko wite makkada, "Ai, mega morangekku ye, massempajang witri, lau cidde yero jamaah dimuliakan Allah. Upegau paggenna patanrakang magai, wakkaceccengi, nigi-nigi tau massempajang sunna, munrinna issa patanrakang, dua rakaat salam, dua rakaat salam, jadi eppani maneng. Appalanna yetu padai narekko massempajakko pada malam Lailatul Qadar." Ingat, pahala salat malam Lailatul Qadar itu, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, lebih mulia daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu, Bapak Ibu, kurang lebih 84 tahun. Jadi, tomatoakku engkae hadir, ko masagena mui taseddi wettutta, usahakan tapaggenna eppa. Appalanna itu sama dengan mendirikan salat pada malam Lailatul Qadar. Subhanallah. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Kemudian, iya sempajang witri, Bapak Ibu, sempajang sunna de nengka, de najamai Nabitta. Sekali lagi, de nengka, de najamai Nabitta. Amo Nabitta sementara perjalanan, tette'i najama Nabitta witrie. Bahkan, yakko asiangengngi Nabitta, asiangengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengganti salat witirnya. Jadi, salah satu salat yang digantikan oleh Nabi ketika Nabi lupa atau Nabi asiangengngi adalah salat witir ini. Dalam riwayat, engka nengka nassempajang subuh Nabitta. Iyaro purana massempajang subuh Nabitta, allalei makkalicubbu Nabitta massempajang. Duanrakang, tellunrakang. Itanikko sahaba'e. Esona Puang Allah Ta'ala. Tattambaki jero raka'na sempajang subuh e. Itanero Nabitta, herangi saba mitai. Makkedai, tattambaki raka'na sempajang subuh e. Makkeda Nabitta, de, tette'mi sempajang subuh dua rakang. Esona Puang Allah Ta'ala. Magi pale tassempajang? Makkeda Nabitta, usellei sempajang witirikku. Ingat Bapak Ibu, sempajang witiri e nasellei Nabitta, de nengka de najamai Nabitta sempajang witiri e. Makanya, salah satu cara untuk istiqamah dalam satu amalan, ganti. Contoh, turi massempajang witiriki matteru-teru, sisenna seddi wettu naloloakki tinro, elemi tapi sedding, ganti salat witirmu. Jadi kuncinya untuk istiqamah dengan amalan, ganti. Misalnya, setiap malam kita tahajud, sisenna yallupai, ganti ketika ingat. Setiap malam kita baca Quran, setiap malam baca Yasin, atau baca Al-Mulk, atau baca As-Sajdah setiap malam ini. Tapi seddi wettu nalluakki tinro atau tallupaiwi, ele nappaki maringerrang ganti, maka itu terhitung istiqamah. Ingat, ah? Nasaba yang biasa membuat kita malas untuk melakukan ibadah, ya ko deni jama taccicang. Wah, desi ujamai, makuttuni tu pappeneddingnge. Makkeda wai mappammula pemeng iye. Ingat Bapak Ibu, usahakan ganti, mengganti itu salah satu metode bagaimana agar kita bisa istiqamah dalam amalan. Ganti, jamaah dimuliakan Allah. Begitu caranya. Kemudian, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko puraki massempajang Isya, naduami, naciddimi sempajang mi tajama. Ciddimi, yakko massempajang sunnaki munrinna Isya, de tassempajang witiri. Yakko massempajang witiriki, de tassempajang sunna munrinna Isya. Pilihan iye. Ciddimi sempajang mi tajama, pokokna de ulle paggenna dua. Masekaka atau matekkoka atau cakkarudduka misalnya. Ciddimi ujama. Yakko massempajang witirika, de wassempajang sunna munrinna Isya. Yakko massempajang sunnaka munrinna Isya, de wassempajang witiri. Ketika dua pilihan seperti ini, kegana mesti jamaka? Ketika dua pilihan, sempajang witiri ga atau sempajang sunna munrinna Isya? Tabe. Yakko ciddimi sempajang mi mujama, ciddimi e. Taddampengika, seumpama pole kuttutta, ciddimi tajama, witiri ine mujama. Magai wakkada witiri e? Nasaba itu sempajang witiri e, sempajang yappangewangi hukumna. De itu gaga sempajang sunna, Pak, yappangewangi hukumna. Sempajang tahajud, sepakat to panritata sunna. Sempajang duha e sunna, sempajang tasbih e sunna, sempajang allepperengnge na iye. Tabbekka duami sitaung, sepakat to panritata sunna. Tapi engka ciddi sempajang yappangewangi. Engka makkada sunna, engka makkada wajib. Satu-satunya sholat yappangewangi hukumna. Tegaina sempajang, namanya adalah salat witir. Itu sempajang witiri yappangewangi hukumna. Engka makkada wajib, engka makkada sunna. Niga makkada wajib sempajang witiri e? Imam yang mengatakan bahwa salat witir itu wajib, namanya Imam Abu Hanifah. Nama mazhabnya mazhab Hanafi. Paling banyak menganut mazhab ini di India, Pakistan, Bangladesh. Paling banyak di situ, jamaah dimuliakan Allah, yang mengikut pendapatnya Imam Abu Hanifah. Makkeda Imam Abu Hanifah, yasengnge sempajang witiri wajib hukumna. Magi nakkada wajib hukumna? Satu, makkeda Nabitta dalam hadisnya, "Al-witru haqqun ala kulli muslim." Itu sempajang witiri e hak, yasengnge hak wajib. Tapi bedakan antara wajib dengan fardu. Jadi sempajang witiri wajib tapi tania parellu. Tapahangi? Jadi dena pada sisa kedudukanna subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kalau ini ditinggalkan, Pak, meninggalkan yang fardu, subuh, zuhur, asar, maghrib, maka Anda kafir. Ketika meninggalkan sholat fardu, Anda kafir. Tapi meninggalkan witir yang kedudukannya adalah wajib, tidak sampai membuat kita kafir. Inilah perbedaan antara wajib dengan fardu. Menurut ulama dari mazhab Hanafi, pangulutta Imam Abu Hanifah, makkeda iru yasengnge sempajang witri, wajib hukumna, tapi tania parellu hukumna, jamaah dimuliakan Allah. Ini harus kita pahami. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir, makanya saya sampaikan kepada seluruh jamaah, usahakan iye pegau'i sempajang witri e. Cara melaksanakan ada dua. Boleh kita laksanakan sebelum tidur, dan lebih afdal lagi kita laksanakan sepertiga malam. Yekko puraki matinro. Dan ingat jamaah dimuliakan Allah, kalau kita laksanakan salat witir ini di sepertiga malam, ko puraki matinro, sikanja'na tapaggennai 11. Karena jumellana tu sempajang witiri'e kaminang megai 11. Jadi ko misalnya tengnga benni tamoto, tette 1, tette 2, usahakan tapaggennai 11. Jadi Ustaz, de'na massempajang tahajud. Aja'na tassempajang tahajud. Sempajang witiri na tajama. Manengka? Tabe'a, yekko sempajang tahajud mujama, de' tu na termasuk witri. Tapi ko sempajang witri mujama, tamai tahajud e. Ingat, yasengngi tahajud, narekko puraki matinro tajamai. Jadi hakikinna, sininna sempajang purai matinro tajamai, tahajud yasenna. Tabe' ya, puraki matinro, purata massempajang isa matinroki. Oh, tette sia tatalinga, tette 3. Moto'ni, yakko massempajang witiri ko, terhitung tahajud. Taddekengngi tahajud, bai. Purako matinro nappa massempajang witiri ko, berarti dua muruntu appalang. Appalang tahajud, appalang witiri. Tetapi narekko sempajang tahajud mujama, de'na tabbilang witiri'na. Tapahangngi. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, khususnya yang biasa melakukan ini akhir waktu, akhir malam itu, usahakan witri tajama, kasi cukup jumlahnya 11. Makkeda Nabitta, "Ij'alu akhira salatikum billaili witra." Pancaji ro witiri'mu paccappureng pole ri sempajang pennimu. Jadi alangkah bagusnya jika ini kita jadikan sebagai penutup dari salat malam kita. Magi tomatoakku engkae hadir, nasaba napuji Puang Allah Ta'ala witiri, makanja narekko witiri'e ipancaji paccappureng pole ri sempajang sunna pennitta engkae tajama, jamaah dimuliakan Allah. Sininna tomatoa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Kemudian, itu sempajang witiri'e engka to jamai narekko pura massempajang issa. Tabe'a, yakko engka tau massempajang witiri nappa soro matinro, berarti tidurnya itu dicintai oleh Allah. Karena salat witiri disenangi oleh Allah, jadi kongka tau passempajang witiri, iyanatu tau napoji Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka tau massempajang witiri nappa soro matinro, iyanatu tinromu napoji ladde Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, ujama meni witiri e, magai, meloka iro tinroku napoji Puangnge. Makanya salat witir kemudian tidur. Hikmah yang kedua, iya kongka tau malewa katulu-tulu setang. Biasa tu engka tau ko matinro tuli katulu-tulu mana, tuli katulu-tulu setan dan seterusnya. Salah satu pabburana makkeda gurutta, suri massempajang witiri. Iya ko massempajang witiri ko nappa soro matinro, demo katulu-tulu setan, jamaah dimuliakan. Dan bisa kita buktikan ini, Pak. Iya pura massempajang witiri nappa soro matinro, demo katulu-tulu setan itu. Iya ko katulu-tulu itu mimpi benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoakku engkae hadir, bagaimana solusinya? Iya ko misalnya, karena selama ini tuli massempajang witiriki, ko puraki misalnya massempajang tahajud. Nappaki moto massempajang tahajud dan witir. Berarti Ustaz, iyaro tinroku de natu napoji Puang Allah Ta'ala. Nasaba de wassempajang witiri nappa matinro. Solusinya seperti ini, Pak. Jadi saya sampaikan melalui kesempatan ini, bagi Bapak Ibu yang salat witirnya di akhir malam, sepertiga malam itu, de tassempajang witiri narekko meloki matinro, solusinya adalah yakko meloki soro matinro, anniaki. E Puang, uniakeng matu moto'e massempajang witiri. Ini solusinya, Pak, ini. Jadi, ero idi yang selama ini witirita di akhir malam, anniaki narekko meloki matinro. Makkeda niatta, "E Puang, uniakeng moto'e massempajang witiri." Ketika kau berniat bangun salat witir, maka tidurmu ini terhitung dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, biasa orang pertanyakan, iyaro sempajang witiri e, kegaro malebbi, dua satu atau langsung tiga? Kega naseng malebbi, kega mega appalanna? Iyako meloki maccurita mega appalanna, mega appalanna itu dua satu. Magi na mega appalanna dua jolo nappa ciddi, katimbang langsung tellu? Magi na mega appalanna dua satu e? Iyako dua satu, ekka duaki baca doa iftitah. Ekka duaki takabbere, ekka duaki mabbere selleng, ekka duaki mattahiyya. Siaga minni appalang taluntu. Itu situ narekko langsung tiga, kan tacica-cica manengmi, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian, iyaro sempajang witiri ero wedding ga ijama ciddi? Perlu tapahangi. Jawabannya boleh. Jadi, ko meki massempajang witiri ciddi, de' namarigaga sirakanna. Tapi ingat, engka nengka nacacca Nabitta. Jadi, itu sempajang witiri ciddi e, de' namarigaga ko tajamai. Tapi engka nengka wettu nacacca Nabitta. Kenre wettu nacacca Nabitta sempajang witiri ciddi e? Iyakko sitaunna massempajang tuli ciddi matteru. Manengka natau kuttunna. Sitaunni massempajang, 2 taunni tuli ciddi matteru. Dittoga makkoro. Bettuangenna nala gampang sisa, pokokna tacciddimi, sitaunni massempajang witiri tuli ciddi matteru nacacca Nabitta iye. De' namarigaga Bapak Ibu, misalnya mareppaki, magaki, sibuki, ciddi sijolo, sisenna de'to tacibu, tagannari sitellu. Pokokna iyami nacacca Nabitta narekko ciddi matteru. Iyako biasa mo tellu, tellu, mareppa siki, ciddi najolo. De' sita mareppa tellu, de' namarigaga iya. Engka tu sahabatna Nabitta tacciddimi sempajang witiri'na. Jadi itu sahabatna Nabitta, engka sahabat yang paling dekat dengan Nabi, iyako massempajang witiri taccirakammi. De' nagenna tellu. Tapi Nabi senang. De' nacacca Nabitta i sempajanna sahabat e. Niga iyaro? Pangulutta Umar bin Khattab. Jadi itu pangulutta Umar, sempajang witirina ciddimi. Tapi tongengngi ciddi temma korangnge. Tulemo kira-kira, idi passempajang witiri iye. Pangulutta Umar, iyako massempajang sirakammi 30 juz. Temma akoranna 30 juz, tapi sirakammi nala. Tapi temma korangnge. Ito sidi tassirakangnge, inna attoi na malegang rusu. Tuli sappa kekkega okkoro kaminang monco. Makko kira di massempajang tuli sappa miro monco e. Pangulutta Umar sempajang witirina sirakang, tapi subhanallah, temma korangngi, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, tuusahakangngi, khususnya kita yang salat malam, tassiaga rakanna tajama sempajang tahajud e, sempajang witiri e, makanja tu Bapak Ibu narekko tatemmeri korangnge. Ditotu namarigaga elliki akorang maloppo-loppoe. Elliki Al-Quran, ada itu Al-Quran kan besar tulisannya, kami to maloppo, kemudian elliki itu appatadangangngi, kami matto appatadanganna khusus, tatarek ko yolota. Boleh salat sambil baca. De' marigaga tu. Matangaki massempajang tabaca ero. Jadi kita nikmati itu bacaan. Jadi ko massempajangki Bapak Ibu, misalnya rakaat pertama silampa, silahkan nang kami ko yolota tabaca ero Bapak Ibu. Kalau sistem seperti ini, itu salat yang kita lakukan beda. Beda tu Bapak Ibu, dan seddi wettu matu temma koratta. Mungkin selama ini de'pa nengka tamassempajang kapang temma korangnge. Karena ada saya lihat ini program dari jamaah, mungkin jamaah tabligh itu programnya ko Ramalangngi. Pokokna siwenni ro temma 30 juz. Terus terang secara pribadi, de'pa iya ulle makkoro. tapi sudah banyak dari teman-teman kami yang mampu seperti, tapi ya Bapak Ibu depa ulero. Yang kami hanya mampu akkoro. Jadi ya taddua lampa, tellu lampa Bapak Ibu, ku massempajang tahajudki. De itu taseddingi temme tu matu koratta 30 juz. Kalau tamat diulangi lagi, jamaah dimuliakan Allah. Dan memang sebenarnya ini yang penghafal Al-Quran. Khusus untuk penghafal Al-Quran. Ini kata Nabi, "Ya ahlal Quran, idi sininna pakkapala Korangnge, nakkelorengngi Nabitta to massempajang witri." Jadi itu pakkapala Korangnge sangat dianjurkan oleh Nabi untuk melakukan yang namanya salat witir. Mage tomatoakku engke hadir, salah satu yang bisa, istilahna ponroi apalakna itu pakkapala Korangnge ketika dia istiqamah salat witir, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan melalui kesempatan ini, idi maneng tomatoakku engke hadir, usahakangngi sempajang witri, aja na tamassarang. Apapun yang terjadi, pappada-pada niro sempajang witri parellu. Jadi sempajatta makkuke Bapak Ibu tattambai siciddi. Dan memang kata Nabi, aga naseng Nabitta, "Innallaha zadakum salatan." Majeppu Puang Allah Ta'ala, kata Nabi, natambaingakko ciddi sempajang. Puang Allah Ta'ala natambaingakko ciddi sempajang. Kata Nabi, "Fahafizu alaiha," jagai iro sempajang ciddi. Pertanyaan, kega iyaro nakenna adanna Nabitta sempajang ciddie? Maka natambaingekko tu Puang Allah Ta'ala siddi sempajang. Maka iyaro nakennae iyanaritu sempajang witri. Makanya nakkelong Nabitta tajagaiye. Makanya itu dari mazhab Hanafi, nangga wajib itu sempajang witri, mage nasaba ipattellari makkeda tambaingko Puang Allah Ta'ala ciddi witri. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Natambaingekko ciddi Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadisnya Nabi. Engka mopa tu natambaingekko ciddi Puang Allah Ta'ala sempajang. Namanya adalah salat witir. Makanya makkeda Nabitta, "Fahafizu alaiha," jagai lalo iyaro sempajang witri. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, idi maneng tomatoakku engke hadir mappammulai wennie, mungkin ada di antara kita ini ro sempajang witrita melopi tajami, artinya de maladde tafokus, de namaladde taperhatikan, de namaladde tajampangi sempajang witri e. Talakukangngi, jamaah dimuliakan Allah. Beda kehidupan orang yang witir dengan orang yang tidak witir. Sekali lagi, Pak, ya. Ini berdasarkan penelitian tasawuf. Penelitian tasawufnya, beda kehidupan orang-orang yang istiqamah melakukan salat witir daripada orang yang tidak istiqamah melakukan salat. Dan bisa kita buktikan. Dan saya yakin ada di antara jamaah di Masjid Raya Rappang ini, saudara-saudari kita yang sudah istiqamah salat witirnya selama puluhan tahun. Saya yakin ini. Perhatikan rumah tangganya, perhatikan anak-anaknya, perhatikan kebahagiaannya, jamaah dimuliakan. Beda kasi, maladde kasi sisala to perhatikangngi sempajang witri e ketimbang engka tau de naperhatikangngi sempajang witri e. Ingat, ketika engkau memperhatikan salat witir, maka Allah akan memperhatikan hidupmu. Ketika engkau perhatikan salat witir, Allah akan mengangkat hidupmu. Kenapa? Salat witir ini sempajang maladde napuji Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko mujamai sempajang witri e, maka Anda disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alangkah bahagianya seorang hamba ketika Yang Maha Kuasa, yang menciptakan kita, yang memberikan segala-galanya kepada kita, sangat mencintai kita. Bagaimana caranya? Lakukan salat witir, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Kemudian terakhir, saya sampaikan kepada seluruh jamaah karena waktu salat Isya hampir masuk, tomatoakku engke hadir, usahakangngi di massempajang witri e yang tiga rakaat ini. Penguppu pertamata, tabacai Sabbihisma. Mega appalanna itu. Sabbihisma tabaca. Rakaat kedua, Qul ya ayyuhal kafirun. Kemudian rakaat ketiga, tellu Qul. Qul huwallahu ahada, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Mega hikmah natampui, tapi tidak sempat kami jelaskan, hadirin sekalian. Jadi bagi yang sholat witirnya tiga rakaat, rakaat pertama sempajang witirita, sabbihisma rabbikal a'la, malampe-lampe metto. Jadi ku misalnya loki siddi masigi, na dega passempajang witir ko tu, masema-sema ki nataro. Mage nasaba malampe-lampe mana sabbihisma. Rakaat kedua qul ya, rakaat ketiga, ye ko tulle pannanungeng iye, itu sudah luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Saya kira demikianlah Bapak Ibu apa yang sempat kami sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi apa yang kami sampaikan ini mungkin sering kita dengar, jamaah dimuliakan Allah. Istilahnya saya hanya memotivasi diri saya khususnya, kemudian jamaah, bagaimana agar sholat witir ini bisa kita istiqamah melakukan sholat witir ini, dan mudah-mudahan ada yang memperhatikan nanti ceramah kami di YouTube, sehingga di masjid-masjid mereka juga bisa dipertahankan ini sholat witir, sehingga iye sempajang witiri e menyebar khususnya di Kabupaten Sidrap. Passempajang witiri maneng tauwe, ko passempajang witiri maneng tauwe, napuji maneng Puang Allah Ta'ala. Iya ko napuji maneng Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah napaturu barakka'na Puang ko kampotta Sidrap, napabelaini abala'i Puang Allah Ta'ala ko kampotta. Magai, napuji manenni Puangnge, magai, passempajang witiri manenni, jamaah dimuliakan Allah. Semoga apa yang kami sampaikan ini berkah, dan kita tutup dengan bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah bihamdi, subhanakallah bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.